19 le oona mautuitui ma le tiga. Naumati ai lagona oge ai o'u manatu i lo'u alofa na o fa'ali atu tau le osofia ai lo'u naunau ma lo'u taumafai. Mauga e mafuli mai se'i tanumia ai. Nei faiga taua o i ai o le olaga nei lagona i lo'u vaivai. Sau ia oe suga ta'u mai po o ita ea o le fa'apogai. Sau ia oe nalu se'i toe tau fonofono lo'u fatu. Ti'ala e sau ia o le a tafa'amavae. Aua ne'i galo lo'u alofa lea sa fai ma ou solovae. Lafoa'i ni leaga sa ia ne'i se ma'a ma fa'amagoto ifo anei le moana luma ave ni lelei fa'atafea o ni o'u masei. I mauga e mafuli mai se'i tanumia ai. Nei faiga taua o i ai o le olaga nei lagona i lo'u vaivai. Sau ia oe suga ta'u mai po o ita ea o le fa'apogai. Sau ia oe nalu se'i toe tau fonofono lo'u fatu. I mauga e mafuli mai se'i tanumia ai. Ou te muamua ona faatulou atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, ona o le taimi ua tuanai sa faapena ona faaletonu ai o le tatou ualesi faasalalau. Ia o lea ua toe oo mai i le vaega lua o le tatou polokalame, ia ua toe faapena ona toe tuu atu ai o le tatou taimi i le 11 i le afiafi nei, ia ona faapena lea ona tatou tetea ai ma taumavae. Ia o le na o le fia mafuta atu lava ia te outou uma lava ua mafai ona faatasi mai. Willie, ia Kalati Fonoti i Laoa, ia Nuuauluga, ia Alofia le Papa, ia Fiu le Fata, ia Fred Laoa, Leutafale, ia Sauni, ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia o faapena foi Rara Leaunai, ia o Douglas Langford, ma o Tama Security, ia ma Ritauli, ia Sefolu, ia Taisia, ia Amata, ia Red Wagon, ia faapena foi ia Taunuu, ia Tauanuu Gatoloai. Ia, malo lava faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, love that song Gasola. Ia, manaia tele le pese lena sa tatou ona faalogologo atu i ai. Ia, sa faapea o le 10, ia leai, lea toe tuu atu le isi itula lea e tasi e faaauau ai le tatou polokalame mo lenei itula. Ia, leai sona afaina. Ae faafetai tele lava i le toe mafuta mai i lenei itula o le tatou polokalame. Ia, aua sa faapena foi sa, ia, sola atu se taimi. Ia, e pau lava o mea o le mea faa-initaneti, ia, e leai se mea o i ai, ia, e i ai foi temoni e mafai ona savavali i mea faapea. A. So let me share with you what the Word of God says. Hearing from God, how can we hear from God? What can we do? How do we know when we hear from God? Well, it does require faith. You know, if The only way we can heal faith, you know, if we go to God. But let me tell you why. Because everything we do requires faith. It's because faith moves God in your behalf. You know, e faapena. O le, o le faitauina loa le Afioga Paia a le Atua faapea, the verse that it comes to mind is, so faith comes by hearing and hearing through the word of Christ. Ia le tusi lana a le ESV, o le Isli, English Standard Version. Manaia ia o le, o le tusi, ia. We all want to hear from God, but not everyone listens. That's the trouble. We always want to hear what we like to hear, but we don't want to hear the other things. You know, we want to hear this kind of thing. Yeah, manaia, you know, you're doing great. Continue on to do it. Yes, you did a great job. But we don't want to hear this. But I want you to go sell all your belongings to the poor and care for them. Those are kind of things that we don't want to hear. Why? Because this is our nature. Our nature. You know, remember what Jesus was talking to Nicodemus, and Nicodemus went to Jesus at nighttime. What was his first question? What was in his heart? He was trying to buy his way of going into everlasting life, but you can't buy that. Your money is not good enough to buy your salvation. But Nicodemus' mind was this, oh, you know what? Because I'm Pharisees, I know the law. Maybe there's another way I can trick him to say, yes, your money is good for you to receive salvation. You know, faafetai lava i te fale Sauni, hello everyone, talofa e. Yeah, from West Valley, Utah. God bless you all, faafetai lava. Ia, talofa foi lava my dear friend Nathan. Ia, faatalofa nā Puipuao. You know, but reality is the only way for us to go to heaven is through Jesus Christ. That's the only way. But there's two ways in life that Jesus opened up our hearts for us to see. There's two ways. The other one is the open way and the other one is a narrow, right? So which way that we choose to go, that's what we're going to determine where we're going to spend eternity. Are we going to spend with the lake of fire, or are we going to go spend in a city that is built on gold? Faapena la le olaga o i tatou. We need to come to the Lord with our open hearts, have an open mind, discuss this with God, make peace with God. God is your Father. He's your Abba. Abba means dad or dada, right? Because we all become babes again when we come to the new life that comes from God. You may not, or you may not hear anything at that moment from God if the motive is not correctly in use. A o aso faapenei, we have to make our own decision. Nobody's gonna make that decision for you. That decision only comes from you alone. We have to make it. How to get to start? Well, let's go to the Word of God. Read to train your mind. I did the same thing. Do I know at all what God is saying in the Bible? No, I don't. I don't. And I'll tell you why. Because every day God is doing something new. And the word is there for me to lean on. If there's something new that comes to my spirit, I go to prayer, I then go to the word of God, and the word of God tells me, what is God saying? If God say, Pastor, today you not act like the pastor because you don't have patience. I go, oh, I'm so sorry. Then I go to prayer. And then I talk to the Holy Spirit. Then I'll talk. I apologize, Father. I apologize, Dad. What I did was wrong. But I thank you for taking me out of there. And I'll tell you why. One of the biggest gifts that God reminding us is this. Make sure your sin find you out. You know, Let me share a little story with you. You know, there's a young boy in North Carolina. North Carolina and South Carolina is known for big orange and is also known for big pumpkins, as we see on the TV, right? You know, it's the Orange County, you know, is the home of the Gators. They got big gators and all that. One day, this young boy looked up to his father and said, Dad, I will love that pumpkin, I will love that watermelon. And the dad goes, Son, I do not want you to eat that watermelon. Save that watermelon. I'm going to go down to the country road. I will buy you a watermelon that you need. As soon as the dad left, this young boy turned around and goes, I'm going to go eat that watermelon. It's not ripe, but I'm pretty sure there's something good in there. So what he did, he took the watermelon, crossed the river bank, go to the other side. He grabbed a little rock and he cracked the watermelon in half. And then he started digging his hands into it, fast eating the watermelons before his dad gets back home. As soon as he got all the seeds put on the side, he dug a little hole and he put the seeds inside the soil. After he ate, he crossed the river bank, go back to the house. His dad goes, Where have you been, son? I was only going to cross the river. It's nice over there. 3 weeks later, the dad followed the footsteps of his son, and he noticed there's some watermelons that start growing from here. So he started digging down into the ground. And then he found so many seeds are crumpled together. What I'm saying is this. Make sure there's no little seed, no watermelons that is still growing from you. That's called sin. Make sure all those seeds of watermelons is not planted inside of you. Make sure all those seeds are destroyed by the blood of Jesus. Make sure all those seeds are completely out away from you. You don't need those seeds. Make sure those seeds not growing at all. But go to God. God will have mercy on you. He loves you. God will not forsake you. He promised to love you forever. Yeah, just a little touch on our time. But we're gonna, when Vita find a song for us, we're gonna play a song. And then when we come back, and then we talk more about the coronavirus and what is going on in on this side of town. So bear with us, and thank you for coming back to our live. Hang on tight. We're gonna play this song and then we'll come back. Don't leave. We know you're gonna leave because the little thing called technology will tells me that my favorite two is still here. But hang on a second. We'll be right back in 2 and 2. God bless you all. Hold on. Thank. Ia faafetai faamalo lava le mafuta mai i le tatou mafutaga i lenei itula afiafi Mays Alapati. Faafetai tele lava o i talofa e talalelei tafao i malo ia mamao tele Las Vegas ia malo lava. Ia faafeiloai atu foi i lau susuga i le faafeagaiga Ao Faalupega Andy Leavasa, ia faafetai lava le faatasi mai i le tatou ualesi faasalalau i lenei itula. Ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava, ia faapena foi ia te oe ma le faletua ma le fanau i le galuega faapena ona valaauina ai oe e lo tatou Tama. Ia e faafeiloai atu foi ia Punipuao, ia Tauvao, o Fonoti Tauvao, se i tulou lou gutu ma le afi. Ia faapena foi ia faafeiloai atu ia Sinoi Foiliu Hall, ia malo lava. Vaitumoe, ia talofa, ia malo lava le faatasi mai. Ia o le ia o lenei taimi ia e se i faasolosolo atu pea le tatou faatalofa atu i le toatele lava o outou ua le maua atu outou suafa ua toatele tele outou, ia malo lava. O le tatou talanoa laitiiti lava pe tai 5 lava nai minute e i ai foi sau komeni mafai ona e talanoa mai ai. O le tala lea ua laulogo mai totonu le i totonu o le coronavirus, ua faapena ona aafia ai o Saina atoa ia faapena foi ma Korea i Sisifo. O le faamai lenei, ua saoasaoa tele i luma lona alu, ua le mafai foi ona tau taofiofi le lavelave atu ai o lea tagata ma le aafia o lea tagata, ae o le mai e iu lava i le maliu o le tagata. Aua la e faapea e fai atu faapea e faamata'u atu pe te feafeai. Leai, ona o le ava lava ma le faaaloalo ia tatou ona nofo uta ma mo tatou malamalama ai i lenei ma'i ma ona foi uiga. E le mafai ona iloa e le tagata o lo o afaina ai. Aisea? E fealuai lava le tagata ae le iloa seiloga lava e atoa ese o le 2 o vaiaso, faatoa faapena lea ona afaina ai otootoga o le tagata. Ona o lenei ma'i, e te le o mailoa po o fea lava e taatiatia ai, pe faapefea foi ona pipii mai ia te oe. E faapena foi le siama ona atiati malie lava ia vaega o lou tino, ia ona sosolo lea faapena i totonu o lou toto se i tulou, ia faapena ma faaleaga atoa uma ai le aano o lou tino. Ia ona oo foi lea i totonu le pisia ai ma ou totoga. O le faamai, o lo o taumafai pea lava le WHO po o the World Health Organization ina ia vave ona faatamaia. Ae o le faalavelave o lo o tupu mai le mai lea, ona ua le gata i lo latou taumafai, ae ana faapea foi la e galulue faatasi mai ma isi atunuu i fafo, e mafai lava e latou ona fai mai e poloka atu e latou ae le i salalau atu i fafo. Lea la ua oo mai le aso, ia la ua salalau atu la i fafo, lea la ua lavea mai Lusia, lea ua lavea mai Norway, la ua amata foi ona asiasi atu i o i totonu o le Pasefika. Ia, o O le faigatala lea o le ma'i lea, la la e taumafai mai la totonu o le Commonwealth, le, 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 foma, le falemai tele lava o lo o gafa ma le Pasefika ina ia puipui aua ne i aafia atu ai ia Niu Sila, aua e moni lava la e ataata mai lava ua tau pisia Ausetalia, a o le malosi foi la le puipuiga a Ausetalia, na e e ua galulue ma foi Ausetalia fai mai e faifai nei foi maua e latou le togafiti o le faamai lea. Ae o le faamai, ua saoasaoa tele i luma lona alu. Lea ua maua mai foi i le taimi nei o lea e talanoa i tatou, ia, le si vaega foi lea o le au fai news le le talanoa ma le tatou ofisa i nei, ia, lea ua maua mai le tala, ia la ua 118 nisi o tagata fou ua maliliu i totonu o Saina. Ia, faatasi atu ai ia ma le 150 o ma'i fou la ua lavevea i le taimi lenei. Ia, o le ala lena ia tatou nofo uta e tele le faamai lenei. Le ala lena na taumafai ai lava le Pelesitene o Amerika e, e taofi le o atu o Amerika i fafo ma le toe o mai i totonu o vaa foi ia mai atunuu i fafo, ona o lo o feaveai ai e vaa nei ia le siama faapei lava ona tatou ona molimauina. Ia, e moni lava e fiafia uma lava tagata e o i tafafao, ae o le taimi lenei e tatau lava ona faaeteete. Ia, pei lava ona tatou faalogo i ai i le tasi o tinā, ia, o Amerika ua maliu, ua maliu lava i lenei lava faamai. A ia tatou nonofo ma mataala i ai, o le puipuiga lava i nei, le tala faatai atoa le loloto, le loloto i totonu o le soifua maloloina, aua ne i aafia le falemai, le fomai lea, oi le ma'i lea, le coronavirus, ma le misela. Lele toeitiiti lava mamae ese le misela. Ua la talitonuga e pipii faatasi loa faamai nei e lua, ia ua faafaigata loa foi la, aua e le mafai e le tino o tagata ona tau ave ai le vailaau malolosi a, i le ma'i nei e lua. Ia, o lea la e faailoa atu ai pea lava i le, le paia ma le mamalu o le lautele, ia, ua, ua 2,236 e ua maliliu le faitauina lea ua i ai nei, ae le o atoa mai ai ma le faitauina o i latou o lo o tigaina, ua leai se togafiti o lo o i fale. Ia, o isi o aiga ua, ua tuua lava ia, ia tagata, ae ua aveese mai o tagata o le taumafai lava aua ne i pisia le toatele o tagata. Ia, o le, o totonu la na o Asia, pei ona tatou ona, ona maua ai o tala i lenei itula afiafi. Ia, tatalo mo i latou, tatalo foi mo i tatou. O le fautuaga pito i sili lava ona aoga ia, ia fa, aoga le, le sanitizer, fufulu mama ai ou lima, ia aua le valu, aua le tago i ou mata, ia fufulu mama ou foliga, ia o aso foi faapenei, ia mataulia fiafia tele i tatou e faatalofa, ia a sanitize lava ou lima, ia lelei, aua e te le o mailoa lava. Ae o lona faigata lena, ona ua saoasaoa tele le alu a le kama lea, le tama lea o coronavirus. Ae talosia, e alu aso sau aso, ia faapena foi ona togafitia o lea, o lea faafitauli. A ia manatua foi i totonu o le tatou au mafuta, o le ma'i foi lea sa muamua lava ona tupu i le 2002. Ia, lea foi sa faapena ona faatalosagaina ai Saina i le taimi na tupu ai o le faamai o le SRS, o le SARS, lea sa amata ai. Ia, lea na atoa ai le 1500 lea na maliliu i le vave tele o le alu o le faamai lea. Ia, lea foi la sa taumafai lava Saina e aua ne i taua i le lautele, ia, lea na tupu lava le faalavelave suesue foi ua nanatia foi e i latou. Ia, a o le taimi lenei lea ua toe tupu mai foi, ia, o le tala e faanoanoa ai, o se fomai lea sa sa pesepese lava i luga o le ea i le faamai nei o le a toe tupu, faamai nei o le a toe tupu. Ia na sa outou faafofoga mai ai i a tatou tala i le lua vaiaso talu ai, ia o se fomai na lea ua te i i tatou ua maliu. Ia ua le iloa foi po o ai tagata faatagatalevaleina o ia, ia ma le tasi foi o le fomai sa sui tulaga ma ia i le atoa foi se vaiaso sa nofo ai, ia a faapena foi ona maliu. Ia ona o le e ese foi le atunuu ia ma le latou foi latou foi talitonuga i mea faapenei. Ia, o le ala lena e faailoa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia o mea ia o lo o tutupu, ia lea foi ua faafeagai foi ma totonu ia Kalafonia, O le tala mai totonu o le lipoti atoa o le au scientist a i nei i California, a faapea e aafia California e tausaga atoa e faamama ese ai lona uiga, e oo foi la i le tausaga fou o tau togafiti pea lava ona o lea le mafuaaga. Ona o le LAX, ia ma, ma le tele foi o uafu o lo o mai vaa. Ia e le gata foi lea, ia o le tele foi o le vaa e agai mai totonu i itu faatalafatai o California i luga i San Francisco. O lo o i ai le isi tasi uafu tele, ia ma le malae vaalele tele foi o lo o faapena ona faaaogaina foi i totonu o San Francisco. Ia, o vaega na nei e lua, lea e taumafai ai pea lava California ina ia puipui o tatou tagata, ia ma faapena ona faatalosagaina ai pea ia nofo uta pea i tatou, faamama pea ou aao ma ou lima i lenei taimi. Ia, e tusa lava e le i oo mai, ia, pei ona ou fai atu, e le o iloa lava e tatou, ae faafetai o lo o sauniuni ma tapenapena lava alii ma tamaitai fomai, ia le tapenaina o lenei faalavelave ina ia oo mai, ia ua lava tapena ai i tatou. Ia o le aofaiga atoa la o tagata uma lava ua aafia i lenei faamai, ia ua 75,465 i le taimi lenei. Ia counting, ma ona tupu. O lo o tuputupu pea lava, ia talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua ina ia mataala ma vaai fomai, ia faalagolago i le Atua. Ma po o le a foi le galuega a fomai, e alualu lava gata ia lo latou malamalama, ia faafetai foi i lo latou galuega, ia ae na tuu atu lea i le Atua e faaauauina e le Atua lo latou galuega. Ia o le a taua na tapuaiga i lenei itula afiafi. Ia, o le sina faamalamalama itiiti atu na o le ripoti mo i tatou, ia o le o si uso foi lena ia Tan, ia o ia foi lena e faafeagai ma totonu o le NPC4, lea e maua mai ai le fesootaiga ma le tatou laau, ia o lo o faapena ona fai lava ma update mai tatou i taimi uma lava i le faamai lenei, ia o si uso lena o lo o o le palagi si tama, na o lo o fai le mafutaga ma le laau a le siufofoga o le taeao fou e update mai lava e ia na o le coronavirus, ia a Ramona, ia ma le isi o vaega nai teine palagi ia o lo o isi taimi ia e matamata i le tatou live. Yeah, bless their hearts, you know, they all have, there's 7 of them. They're working with us, you know, they're willing to donate their time free to bring our news to us, and then we translate in our language and we aware of it. Yeah, mena faafetai tele atu ai le alofa ma le agalelei. Ia, la foi se taimi atu faafofoga mai, faalogologo mai ua tau tuai atu le faa-Samoa le tamaloa. Ia, ia, malie pau lava. A o le taimi lenei, o le a se toe asiasi atu latou o Niko Kalolo, Seiuli Niko, ia, malo lava. Vaitamoe, greetings in the mighty name of Jesus. Everyone, God is amazing. All the time. Yes. No fear. God is with us. Amen. That's our faith. Ia, malo Pua Moresi, ia, Mau Mau Salafa, ia, Salafa, ia, I'm sorry, you know, ia, Talapeli, ia, manu teleina le faaauauina o lau, o lau polokalame. Malo lava le soifua tautua, soifua manuia, ia manuia. Thank you, IT, for your great service. Ia, faafetai tele lava Bailey. Talofa e. Ia, o le taimi lenei, ia, o le usi mai o latou faafofoga o le a sauniuni atu foi i sina pese e vavae ai le lenei itula, ia, na toe foi mai foi lea. Ia, let's talk about some inspiring words from the Word of God. Ia, usi mai o lau faafofoga. Brother Junior, Brother James, DJ Sniper, let's go! Sila, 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 Sila nai, Sila nai. Awa, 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 awa. Touch. Ia malo lava, faafetai viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei. 23 minute tea nei le itula 10 siufofoga o le taeao fou Radio Samoa. Ia o Long Beach lenei, ia faatalofa atu foi i nisi o paaga faatoa mafai ona mafuta mai i le matagofie ma le lalelei o lo tatou Alii Faaola. Afio mai, tala mai o au, ia faafetai foi le mafuta mai. Ia se i faatalofa atu foi i le ia Lelea, ia Faoatea, faafetai tele lava, Mulitalo, Mulitalo, malo lava le mafuta mai. Ia Julieta Teouli, ia faafetai tele lava, amen, amen. Ia Taulauvaa Fiso, ioe o le suafa lava lea tatou te malōlō ai i so o se mai. The name of Jesus. There's no other name is given above and below, right? It's only Jesus' name. It's only Jesus' name. Ia o le taimi lenei, ia tatou te mafuta atu pea lava i, i le tatou talatalanoa ai i se taimi. You know, let's get in, let's go to the Word of God, what is inspiring us for, you know, what is the Word of God has to say about us tonight. So let's look at the, you know, Psalm 91 verse 11 that says, For he will give his angels judge over you to accompany and defend and preserve you in all your ways of obedience and services. Lona uiga e aumai uma lava e le Atua lana au agelu e poipoi ia te oe. How we know that? Faapena foi Iesu. Le taimi foi lea na uma ona papatiso Iesu alu atu i le vao, ia, na foi na palaai loa i ina pe faiaina i ina Satani, o ai na omai? Na omai le au agelu faatasi ma Iesu. Faapena foi oe. O a taimi e te savali ai le vaivaiga, le faigatā ma le fita o le olaga, e te talitonu lava e lo aumai pea lava e le Atua ana agelu e poipoi ia te oe. You know, God sent us angels to watch over us. And we need to pray for them too. And I'll tell you why. There's sometimes we forget these angels are real. These angels are fighting our battles. And these angels are here when you pray to God, they get the chance to lift the bowl up to heaven. Ah, ave le, mai ave le, le, le kate, ave i le lagi o le talosaga, o lau tatalo. You know, mena e faapea ai tatou foi le taimi e, e le taulia age, e taulia. O e pau lava lona faigatā, pe e vaai tonu ai ai. Jesus died for us, human beings, not the angels. But in the last days, we get to judge the angels. E faamasino i tatou agelu, the Bible says. Ia, a faapea oe na ua e talitonu i le Atua i le faaolataga, ia, faapena foi ona e tatalo i le Atua i au, i au agelu o lo o vaavaai ia te oe. You know, the other day I was going down the steps, I missed the last steps and I fell. You know, I say I'm no because I took my eyes off where I was supposed to go. Instead of watching what I'm going, I just look over to my right. And there was one more step to go, but I overstepped that step, so I fell. So what did I learn from that time? Well, I was learning not to take my eyes off where my feet go. Because there's a reason why I got distracted. There's a little voice that was bugging me and it says, look over to your right. When I look over to my right, it was nothing for me to see. But when I overstepped that last step, I fell. But when I look over, it's just a fence. So, in a way, in this life, we're inspired by the glory of God. Once we walk with the glory of God, we'll keep our focus on the glory of God. We see Him through. The enemy is going to come and distract you. You know, look over this way, look over this way, look up, look down. But remain on that course. A savali mai le Atua ma faapea atu ia te oe, ia e savali mai i le ala lea. Keep on going to that, you know, to that way. Ona, e i ai taimi foi e tutupu ai faalavelave, ia, ona faapea lea o tatou, ia ua le au le savaliga ona ua tupu le faalavelave. Aisea? The moment we takes our eyes off God, we fell. And the moment we take our eyes off God, you know, we go into brick wall. Mea na faapena ia tatou nonofo lelei, vaavaai i le Atua ma lona finagalo. You know, there's sometimes in life too, I always use this word, God reminded us about his divine helpers, his angels that are with us all the time. You know, he reminded us, o, o i latou ia, e aumai ia te oe le upu a le Atua. E o foi latou i le lagi e valaauina i le Atua, ia aumai e le Atua ia te i latou le ufi mai. They minister to you. A, vaavaai ai le faiga e le Atua. You know, o le alofa ia o le Atua ia te oe ma. O le ala foi lena e galue e faapea le Atua i le puipuiina o oe, i le tausiaina o oe i lona alofa ma lona agalelei. Tonight, you know, like Louise, our lamb, there's angels watching over you. Malia Nico, those angels are watching over you. Dave, Seufalemua, there are angels are watching over you. You know, Francis Williams, angels are watching over you. Vaai, lo, oh, talofa ia, vaai, long time no see, sis. Yeah, vaai, Lockhart, yeah, angels watching over you. That's what God promised us. He created all this for you and me so we can have that confidence in Him. Aua ne i popole, aua ne i fefe ai i tātou. In times when I get attacked by the enemies, I always think of this way. There's always three voices that I hear. The voice of my spirit, the Holy Spirit in me, my voice, and the voice of the enemy. So when I hear the voice of the Holy Spirit, I receive peace. Now I'm used to it of his discipline. But when the voice of the enemy comes, it comes with burden. It's so heavy, like, ah, yeah, you know, like that, like, ah, not today, I'm so tired. Once you feel that way, and then you know you've been attacked. Once it comes to the point, like, oh, really? You have doubt in your mind, and then you hold back and say, wait a minute. This doubt just came into my mind. So, Holy Spirit, would you please arise? But the Holy Spirit tells you that voice is not your voice. That's the voice of the enemy. Vai la le manaia. And then the next thing you know, you go right back to go, oh, thank you, God. Thank you for your love and your mercy. You know, le aoga la lena o le alofa ma le agalelei o le Atua ia te i tatou. Angel ministered to Jesus when he was being tempted by the devil in the wilderness. So when Daniel was in the lion's den, angels were sent to shut the mouths of the lions so they could not harm him. Mai la le aoga tele. Le aoga tele o agelu. Ae pau lava lena o lona faalavelave e toe faamasino i tatou agelu nei. Tatalo i le Atua le au agelu o lo o galulue mo oe. Aua e te faavaivai, alofagia i latou i le galuega o lo o latou ona fai. Faafetai i le alofa ma le agalelei o nei agelu aua ana faapea foi e leai nei agelu, ia faapefea la ona ola i tatou? Who's gonna fight our battles? Yeah, we have Jesus, the Spirit. But these angels are very, very well equipped with power, and great power of God. Ia. Ia o le taimi lena, ia, o le sina faaopoopoga laitiiti na mo i tatou. You know, because First Peter chapter 5 verse 7 says, Cast the whole of your care, all your worries, all your concern once for all on him. He cares for you. He cares about you fully. Tuu atu uma lava i le Atua lou faapopolega o mea te popole ai, o mea te fefe ai po o le a lava. E alofa le Atua ia te oe. Vai to moe say glory hallelujah Holy Spirit yes. Faafetai fou le le isi ua vi Maris. Ia talofa ia o se tasi lea o le o le tinā o lo o ia sapaia lenei galuega o le o lo o i ai le le maketi lea o le El Rubios ia faafetai tele lava. Ia tau lau vaafiso faamolemole lava Pastor ou te fia faalogo atu i le pese mai ia Jimmy Swaggart through through it all. I've learned to trust in Jesus. Please, Pastor. Ia, o le a tā atu. O loo fiafia foi ia le pese na. Manaia ia o le upu o le pese. Ia, se i uma atu ia le taina o le pese lea, ia na toe faaauau foi lea o le tatou polokalame. And God is with us, not against us, with us. The devil is a liar. The devil is trying to manipulate your mind. Se fofoga o le taeao fou family, God knows who you are. You are his chosen ones. And you are the one is called to minister to all the others by you, your neighbors. Ia manuia, ae usi mai o latou faafofoga i le pese ua saunia. To depend upon His word. I've had many tears and sorrows, questions for tomorrow. There have been times I didn't know right from wrong. But through every situation, God gave consolation that these trials only come to make us strong. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. I've been to a lot of places and I've seen so many faces. There have been times I felt all alone. But you know, in those lonely, lonely hours, yes, those precious, lonely hours, I said that's when Jesus let me know that I'm His own. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. You know, I thank God for the mountains. I thank Him for the valleys. I thank Him for the trials He's brought me through. You see, if I never had a problem, I wouldn't know how that God could solve them. And I wouldn't know how that faith in God could bring me through. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. You know, through it all, yes, through it all. I've come to trust. Titus chapter 2 verse 11 says, The grace of God that brings salvation has appeared. The grace of God that brings salvation has appeared. Grace of God, unmerited favor. Grace is precious because Jesus is. Grace changes lives because He does. Grace secures us because He will. To discover grace is to discover God's total devotion to you. His stubborn desires to give you a cleansing, healing, purging love that lifts the wonder backs to their feet. Does he stand high or a hill and tell you to climb out of the valley? No. God loves you. God do not want you to hurt yourself, means fall into sin. He wants you to understand His love is patient for you. Does He build a bridge and command you to cross it? No. He crosses the bridge and shoulders you over His. In a way, the shepherd will walk before the rough valley. Make sure there's no overturned rocks that could hurt you. He put himself in danger to save you. He went to the cross and he took all of our sins and nailed on the cross. And he cried out, It is finished. And then he says, God, why have you forsaken me? When all the sins of the world was cast upon his shoulders, Jesus didn't die because of the nails and the spear. No, when he gave up the ghost, the Father was satisfied. He received the soul of his Son who died on the cross. Because it is true to us that our life does not, God does not want us to go through sin. And he does not want sin to win over us. Victory is in Jesus. Ia, faafetai vai tu moe viiga maualuga pea lava mo oe Iesu. Can't imagine my life without you, for I will never be here in this miracle moment. Thank you, Jesus. Amen. Fofoga seuga malie ma soe Isaako, faafetai le mafuta mai. Tauluavaa Fiso, yes, thank God for all. Ioe, faafetai le Atua lona alofa ma lona agalelei. It is not so hard, isn't it? You have faith that you will wake up tomorrow, that your room will be still be there, that your school will still be there. So why not have faith in God? His grace is waiting for you. Receive Him. Let Him know that you have faith in Him. Put your faith in His hands and trust Him. He will move forward with your faith in His hand. Let's not put our faith in our other human beings, like our brothers or sisters, or mom or dad or friends. If we do love them, we don't put them in that situation. Like, I have faith in you, you can do it, Pastor Sam. No, don't do that to me. If you love me, you don't do that to me. I won't do that to Fauseunga Malia Masoe. Say, you know, Masoe, I have faith in you. You can do this. You know, Taulava, I have faith on you. I love you guys so much. I will not put you guys in that situation. Because we're human. We're human beings. And the Bible says the only faith that we cast our faith onto our Lord Jesus Christ alone, Him alone, but not human. So if you hear people says, I have faith in you, and then they try to interpret what faith means, you know, it's tough. Just say, no, I love you so much. You know, I won't do that to you. As for this time, you know, ua la koe tā atu tātou pese e tasi, vavae ai o foe, ia ua toe 17 minute, ia ona faapena lea ona tātou tetea ma faamavae lenei itula afiafi. Ae o mea e tutupu ia e aoga foi, faapena foi ona toe faaauau ai ia le 4 itula o le tatou polokalame masani. Ia o le taimi lenei, ia usi mai o latou faafofoga. O le Atua, o le Agaga lava ia. O e tapuai ia te ia, e tatau ona tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni. Matou siʻomi o le fata e tapena ai o le taulaga. Matou na o ni auauna e manaʻomia ai o lou mana taitaiina lenei sauniga. A o sisii o matou lima e paia, e paia lau faatautaiga. Matou siomia o le fata e tapena ai o le taulaga. Matou na o ni auauna e manaʻomia ai o lou mana taitaiina lenei sauniga. A o sisii o matou lima e paia, e paia lau faatautaiga. Le Atua oe. Le Atua oe, o le lalolagi, le Matai oe, o le matagi, na o sau fetalaiga e malu ai le sami. Via oe, e nuu taitasi. Ua matou, Ua matou alalaga ma pepese, faamanu, faamanu i le silisili ese, e tatau ia te oe o viiga, lou suafa, suafa faaneeneeina, e tatau, e tatau, e tatau ia te oe, ia te oe le viiga, e paia, e paia lau faatautaiga. E paia lava oe le Atua lo matou Tama e faamavau lava. Ua toe 12 nei minute ona tuua lea o le tatou faasalalauga i lenei itula afiafi. O toe 17, ia, ona faapena lea ona tetea mo tatou taumavae. A o lenei taimi, ia, we'll continue on to lean onto the word of God who inspires us every single day and every single steps of our lives. We are inspired by his word because his word is life and life is founded in Christ. Yeah, for now, for this time, we're going to continue to visit his word. And bear with me, I would like to share this couple of verses before we leave tonight. And I hope that will lead us in until tomorrow. Yeah, and then we carry it on, you know, through the rest of the week. You know, the Lord is good, and he is so good to us. 2 Peter chapter 3, verse 9. This is what he says. God is being patient with you. He does not want everyone to be lost, but he wants all people to change their hearts and lives. If you welcome Jesus as your Lord and your Savior tonight, he promises a new birth. That new birth that comes from the Holy Spirit, born again. No one can see the kingdom of God unless they are born again. John 3:3. Does that mean your old nature will never disappear or will never appear? Does that mean you will instantly be able to resist any temptations? To answer that question, compare your new birth in Christ to a new born baby. Can a newborn walk? Can he feed himself? Can he sing or read or speak? No, not yet. But someday he will. It takes time to grow. But is the parent in the delivery room ashamed of the baby? Is the mom embraced that the infant can spell? That the baby can walk? That the newborn can't give a speech? Of course not. The parents are not ashamed. They are proud. They know that growth will come within time. So does God. When you plant a seed for the next day, pray to God that He will give water to this seed so this seed can grow. Your faith is seed that if you give it to Christ and put it in His hands, you pray to God, my seed, my faith is in the hand of my Lord and my Savior. Would you please give water so my faith can grow, so my faith can be able to sing, so my faith can be able to talk, so my faith can be able to walk, so my faith can be able to see you, Lord. In times, we face many circumstances in life. But all these circumstances, some are good and some are bad. But here's our faith is crunched, be right between it. But what can we do with our faith? Are we going to let our faith be stuck in the middle, or are we going to reach out to heaven, call upon God to help us? Are we going to sit and just let the enemy twist us left and right to destroy our faith, our thoughts, our mind and soul? God loves you. God wants you to know that He is there for you. He understands what you're going through. It is not used for you to get up early and stand up late, working for a living. The Lord gives sleep to those he loves. That's in Psalm 127, verse 2. I've been always impatient with my life at times. Either I'm being patient to go to school, be patient to go to church, or be patient to go to work, or whatever it might be. But the God that I serve, the God who loves me, taught me a lesson through my pastor last week. He preached a message about being patient with God, being patient with everything that is going on in our lives. Si fofoga o le taeao Family Radio Samoa. Be patient with God. What are you what is going through right now in your life, and what are you going through in life? God understands you. God loves you. He knows what you're going through. And sometimes we wondering if do when we're going to hear from God. Just be patient. E alofa le Atua ia te oe. O isi taimi e vaivai ai lo tātou tagata. Ae tumau pea lona alofa ma lona agalelei. E le mafai ona māluelue e tumau e faavavau lava. If you are tired all the time, your body is trying to tell you something. You need rest. Rest. It's good for you to go on your journey with a fresh mind, with a fresh strength and your soul. And if you go on your journey, you've been up for 24 or 36 hours. How are you going to communicate the message of God into you and through others if your body is weak? All parts of our bodies need to rest. When it's time to rest, rest. When it's time to sleep, sleep. It's good for a man or a woman to preach the gospel or to go to the next village and is fully, fully recovered, aware, and understand. And the reason why, because God wants us to sleep. The enemy will manipulate you. Oh no, you're fine. You know, why you need rest for? Because we already know when we rest, our mind is fresh. If our mind is not fresh, that means we don't have enough rest. E tāua tele ia te i tātou, i lo tātou malōlō lelei, ia ma give our body some rest. You know, not only tonight, but every day of our lives, we all need rest. E manaia ana inā le talafeagai ma le mafuta atu i le Atua a o lo o malosi atoatoa lou tino, aua le faavaivai, ia, ae tauaga e malōlō, ia, ma mafaufau lelei, e aumai foi le Atua ia te oe o mafaufauga lelei, e toe atiae ai i luga i le fiafia, ia, ma le olioli i totonu ia te oe. Ia o le taimi lenei, ia o le a toe tā atu le tatou pese le tasi, ia a uma loa le tatou pese le tasi, ia ona tatou tetea lea ma faamavae i lenei itulā, ia seia aulia foi le taeao malama i le alofa ma le agalelei o le Atua. 53 minute tea nei le itula 10 siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, usi mai o lau faafofoga. Yesu e ua ou sau nei, ua le mafai ona ou faagaloina lou alofa e silisili ese. Taimi ou te faagaloina faamanuiaga ua e saunia, fakafetai lou alofa. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu. sai. Ua ou same fakamaualalo sisii ou lima ia te oe Iesu e fakafetai i lou alofa i mea uma ua e faia na o koe lou faamoemoe Iesu e fakafetai. Oh. O le alofa ua e faaalia i luga o le sa tau ina ia faamagaloina o au agasala. O ai au se tagata faatauvaa ua e manatu mai ai alofa tunoa ua e foai mai e ui ina faigata ua ou iloa nei ua na o Iesu ua na o Iesu ou te sao ai. Ua ou same fakamaualalo Iesu Iesu e fakafetai lou alofa i mea uma ua e faia na o oe lou faamoemoe Iesu e fakafetai. Hau nei ia te au. Faafetai tele lava, faafetai lava le mafuta mai pea lava i le tatou auaunaga i lenei itula afiafi. Ia, ua toe 5 nei minute ona faapena lea ona tatou tetea ma taumavae. Faafetai tele lava i le mafuta mai. Ia, o lenei itula, the last scriptures that is going to close our night is this. 2 Corinthians chapter 1 verse 10. And he did rescued us from the mortal danger, and he will rescue us again. We have placed our confidence in him, and he will continue to rescue us. The story about Peter and his fellow storm riders knew they were in trouble that night on the Sea of Galilee. Their boat was lurched and get hit by the storm, and then waves are breaking and the water comes over the boat. Light and silence and the blackness will shiver as word. But in their mind, they were going to die. But perhaps Jesus walked on the water and saved them. You and I tonight were in the same boat. The boat that God provide for you, that is the boat is going to win against the storm. But also the enemy is going to come with another boat. That's the boat that is going to sink in the water of doubt and sadness. The two boats that we're looking at tonight, the lifeboat and the boat that will not make it through the storm. The boat that Jesus assigned for you, that's the boat that me and you would need to be on there. And if we see other people that are on that boat, we pray for them. Pray for them. Because in life in general, if we don't pray for them, how can it be able to see God? Sooner or later, they're going to come into the relationship with God. But God himself will ask this question to you and me. Samuelu, na e tatalo mo i latou sa tigaina i le lalolagi. And those are the moments that it's no lie. Because there's two things that we have to face in life. Depart from here and presence in the judgment of God. And we want our judgment as we stand in front of him with this, "Welcome home, my faithful servant," instead of, I forgot. Or I didn't want to do that. So family, tonight, every storms of life, Jesus ruled over those storms. But if Jesus has to release that storm to teach us a lesson, you and I individually, Receive it with faith. Because he's trying to teach you how to overcome that storm so we can learn from it and our faith grow and our life grow from it. In the middle of a breakup, tossed about the spires, the disciple fought the storm for 9 cold. Their skin was beat up, their bodies, but their mind was all over the place. They never experienced how deep this water because they only fish in the lagoon. Never once crossed these mountains because this water was not the most dangerous water when they sail. They come to the point their faith was tested. Jesus on the mountain praying to the Father, but he knew his disciples going to go through the storm, and he knew their faith. And I hope we all ride the boats together. And I hope there's no Peter on our boat, decided to walk on the water and leave us on the boat because of fear the boat might sink. That's what happened to Peter. Peter left, forsake his disciples, and he was the oldest one in the group. He forsake them so he can save himself instead of watching over the rest. Tonight, if we have those times and those thoughts in us, we can all save each other on the boat. We can stay together on the boat, and Christ will save us. Stay on the boat, and Christ will save you. The storms listens to his voice. The water stills to his voice. Tonight, Sivafonga o te taeao fou family members, to all of you, if this is your first time, you just joining into our live, you're welcome. We love you, and you're more than welcome. And don't be afraid to share your comments and your thoughts. As for this time, we'd like to say thank you to each one of you for the time that you spent with us tonight. May the Lord bless you all. And we thank you for your obedience. We thank you for your love. Thank you for your mercies. And thank you for your comments. And thank you for helping us out. And thank you for allowing us to be with you tonight. Yeah, Pastor Tuiasosopo Talofa looking good, my brother. Yeah, so do you. Thank you for your ministry. Many people receive Christ through your ministry, my brother. You continue on to lead, we'll follow. Thank you, Uso. Fa'afetai tele lava. So tonight, family, until the next time. It's so hard to leave you guys. We're so attached to you guys. But we have to go. It's Thursday, and we have plans for tomorrow. May the Lord bless you. May the Lord be with you. Ia faamanuia atu lava le Atua ia te outou uma lava i tuli manu e fā o lou olaga. Ia faapena ona faafuifuia e le Atua le vine ma ia pipii mau, faapena foi ona teuteuina oe e le Atua. Otioti malie ese o lālāmago mai lou ola, a ia faapena ona teuteuina o tupuga laau fou, ina ia fua ma faalauteleina i lona alofa ma lona agalelei. O le taimi lenei o le a tatou tatalo. Le Atua mamana e lo matou Tamā, o oe lava o lo matou faavae silisili. Faafetai lenei itulā ua maea nei o le galuega sa matou ona faatasi atu ai i uso ma tuafafine o matua. O au auauna le Alii e valaau faapena foi lo latou auai mai lenei itula afiafi. Faamanuia ia te i latou uma lava ma o latou aiga. O nisi foi o le a matamata mai ia taeao ma faalogologo ia faamanuiaina i latou. Manatua i matou i o matou malologa i lenei itulā, moe ulu, moe lago, moe fagufagu la ua fio. Fafagu ia te i matou le taeao faaopoopoina o lo matou nei ola. Ia viia lava oe lo matou Tamā. Ia manuia Samoa ma le tapuaiga, ia faapena foi itu e fā o lenei lalolagi. I le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty in God's eyes. There is dark 10,000, give me a reflection of your love. Day stars shine down on me, let your love shine through me in the night. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my. stars shine down on me. Let your love shine through me in the dark. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Day stars shine down on me.